Is stoilm nuair a bhí muid a caiintear ar bháilinn páistí fiú. Rinne sé cíal gur gaeilge a lerómís leis an báiste. Níor tóga me se le gaeilge chuú me se chuid gailscoil agus sin náteróla me sem mo chud gaeilge agus tá rud céanna eolaigh le cahall. So ní hí an gaeilge ar géadtanga ach tá gaeilge ó úsáid agan ó bhí me dean óg agus táid berte plé le gaeilge go pointí. So rinne sé cíal dún go lerómís gaeilge leis an báiste ach béir le leramid freisin sa bháile. So is páiste dá hangachaí faoi láthair tá níos mó gaeilge ná béir leici ach mar dúirt me sa choún. Tá cinál deire teach leis an freisin mar tá danan is oscailte ó sa cór agus tá si dul go fáilí linmh agus níl gaeilge ag an bhailí linmh ní roiid an antainna aimimsú le gaeilge agus sin constaach eile. Ach rinne sé cíal dún agus níhah sé ceart domsa gaeilge leirt 65 fan géad an am agus sin béir le leirt lei sin ach níl sé isca ag an am céan mar tá tú gcónaí cuairtú na focail agus an náidir, mar an cadre a choíonn tú leis an báiste, Tá sé chótáchtach sin narhhaile gomach antanga ina constach a géad. Agus nuair nach í de chéadtanga í, ammantí bín tú cinál níos stadach ach go mín tú cuairtú focail. Aber na hárán agus ruí mar sin a bhí agamsan a bhí me machalí nóg, is a méile bhí siad. So, just tá sé cinál amscí mar haí, deir me sin. Agus luí tú constaí an sin. Agus tú ag tógáil lánamh agus páiste. Inéan sa látain níháin agus tú a géirí géala go Lortló. Bhfuil constaí tíh muoin teach fásta a beidir a dhéanaan sin níos deacra ort mar hisismór? An ghaeilge úsáid? An géala go úsáid? Sure. Níl an ghaeilge le feicáil nó le húsáid in mór an áitinaí. Bhín tálinn go ró grúpa tiismóirí agus leanaí le gaeilge hús a globnaí bhain agus héimi sin gachtar daon agus bhí sé sin ionintach mar dína bhí sa bhád céanna linn. Leirt gaeilge lena goid páistí ach seachas sin éon grúpa eile sa méile bhín grúpa sin na lig agus nuair hagann sé go dtí cuaram leanaí tá sé chó deachar éon cuaram leanaí áil gan a bheith caint fiú amháin ar áil trí gaeilge. Agus sílam béidir gur sin an rud a bhreis mar choirí nuair tháinig sé go dtí cuasaí cuaram leanaí bhí sé chó deachar ar éon chuma agus muid a caint ar cad a dhéanaméis agus bhí muid á chuirtú ar fa breis agus blian, gus ní bhfuir muid creis ar bethir deara. Ach fiú dá nearthála denna hínteach tá muid cuirtú creis nó fáilí linmh le gaeilge fachtaína gáire. Mar just níl sé an. Agus níl an stát a churbadí mar sin ar fáil dúin, agus dá réir nuair a íann tú nuair lurgaíonn tú é tá sé ar nóscoil tú cuairtú rud a cinint. Luxury. Se, go dtíireach. Agus mí dtíine cinna le braniúirt rá, bhfuil tá staríire. Sinna táhait. Dar nói an chéad tosíocht atá bhait ná ghfuil de fáiste sáhailte agus sonna agus mar sin de. Ach cumáile sin bhrálaat doach an seirbhí sin ar fáil as gaeilge agus níl sé ar fáil. Fiúháin na háitiní a dearan gohfuil níonrí acu. Bhfuil an gaeilge in úsáid an tú ní me cinnte.